Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Proverbio 13, versikulo 4. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti maysa a banag, pulos adin anto magunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sikati kaladawan, darasem, mga no makita na kamanin ni sir. Di mo isursurat dita, no anya nga oras asimang petak, ha? Anya nga ron nga ti isurat ko. Ang liba ka kidin, no anya ti oras asimang pet ka? Di damat nakita, no anya ti oras nga isasangpat ko. Kanayon kalakas ta. Madaksanak matano saan ahusto ti ikabil ko. Agpirma kakit din, tao mo nagkadita ayan ti trabahom. Adda ka din ni Lara, akadbak? Itay pa'y Hustong urad, tapno da makita na trabahuan mi. Gaputa saan ang matagtagari ni Lara. Kanayon mo matan sa oran maipapan iti oras ti trabaho. Sirib kan sikap lang. Awan ngamin amuna day dya, kadbak. No saan ko ngayon sirak? O di awan ko mamot trabaho na. Agawa mabilangan na kita. Di mo liplipatan nga ilista amin. Tapno adamot maisubmit ang nagapuanan tayo. Apay no tulungan na kami ngamin, Manong. Tapno daras malpas. Isungarot ngayon sirak ka dito. Tapno adda ibabaon ko. Akas kadwak. Ad-adon tumanen ti magapuanan da di tabangir ngam da tayo, Manong. Sana bale, tasaan amiraan ni boss data. Nabayaga ko dito. Iso asyak nga rin ti agbalin a supervisor. Supervisor? Wen, masigurado. Tasyak ti kagiddan na asimrak dito'y a factory. Nodanda ni pumanaw ni Matt akas supervisor iti factory. Asino nga tati matala ka mabalin nga isukat kan kuana. Kita no asino ti kabayagan kan kagagatan kadagiti emplyados. May mayat kumapay laang ni Matt, ngam di mat mabalin nga igawid, talaan matan ti anak na ijay abroad. Ni kumamere a timekeeper, hangam di nakabaalan ti umalatiw amapan iti sabali a departamento, tapilay ngamin. Marigatan lakid ti amag na. Nagagatmat ngamin iti, isuan na siya anakan ko na, kat pinagbalin ko laangan at timekeeper, gapo iti kasasaad na. May mayat ko man lalaki. Mas respetuan dagiti lalaki nga adda iti babaan na. Nangunan dagiti adalok-loko na nga teenager. Iso alalaki ko matikayat ko asumukat kin ni Matt. Asino nga ron ti mapilim kadakwada? Bayam, kita ak dagiti records da. No asino ti kanayon amasapa. Tadyak kayat ti kanayon amalataw. Masakit ti tiyan ko analpasan na nga na. Ay, iridep ko ba si Titi Suli? Numakita mga domay. Ringan na ka. Kasano ngay, nadyak masiputan nga da umay, Manong. Imposible di mo masiputan. At dalat na mangig mo nga rin padak, Agtugaw ka laangan di tatugaw. Saan ka amaturog? Taoras pa'y ti trabaho. Tapay nga isuro na. Kanayon ko nga aramidin da ito'y. Gimawan makadkadlaw. Sirib kan sikap, tiramatan. Awan makaipulong no disikalaang. Ang padasam, tapaikat ka no ipulong na. Saan nakmat apay ikat amanong? Kaasin ni nanang ko no awan igatang ko iti agas na. Iso nga kinawatan ta. Hala, partakam ti agtrabaho. Tapno di damadlaw. Adi ka tultulungan, wen. Masapa ken maudi ka nga agawin. Tapno isupay ti matrabahuam. Nalawag? Adu ti orders a noodles. Masapula kita amin dagiti trabahador. Tapno agtrabaho da amin. Awan ti agtugtugaw no oras ti trabaho. Matungpal, sir. Gagap-gapok iti bangir a pasdak. Madama ti impake dagiti taga-impake. Masapul asakbay iti na ituding a deadline. May deliveran dagiti produkto. Imbaga kon kadakwada, sir. Inton bigat ti pan nakaikarga ti produkto iti truck.
Nasayahat no kasta. Masapol kita am amin dagiti maisagana. Tapno awan ti madelay nga orders. Wen sir, imbaga kon kadagiti para karga. Masapa da inton bigat, tagkargada. Tapno masapa met nga grubat ti truck. Good. Madingamin no saan tayo maited ti orders iti na ito dingal daw. Ta umalis dagiti buyer iti sabali a factory. Si kansamo ti kasasapaan asumsumrak dito factory ading ko. Si kapay ti kanayon ang maudi nga agawin. Tapno ado ti magapuanak manang. Diyak met paabak dagiti sa bali a grupo. No kasta ko maamin ang grupo. Di ado ko mati finished product tayo. Kasta ka di manang. Nabuntog ka di ti kakadwang agtrabaho. Ay, day tatipod no. May sa day ta aparikot. Tay kunadan, ano awan ti pusa, agraira ti marabutit. Sa bagay, pudno day tamanang. Adda di ti maladaw lang aruden, sa dot pa'y ngagtrabaho. Kaasi ti mang susweldo kan kuana. Awan progreso. No sadot, kan managbaybay ti empleyado. Sige nga rod manang. Inna kon agtrabaho, ta isupay ti magapuanak. Dandanimad ga magabrudan ni supervisor. Mayat agundaway Sapay na anos ni supervisor tayo. Siyak ti kabayagan nga empleyado ditoy. Sigurado siyak ti sumukat kan kuana. Kasta nga tamanong. Wen. Ubing pa dagiti empleyado. Siyak ati maikari. Di awagan dak tumutan iti sir. Di ka nga rod mang liplipat agbalin kanton a supervisor, sir. Basta agtulnog ka iti amin nga iparamid ko. Alaan kanto a sekretaryak. Kanayo nakmet ngagtultulnog, sir. Itultuloy mo Tapno dakkel tinamnamam nga agbalin a sekretaryak. Mary, alaman namin dagiti records mo tada kitaek. Mangrugi iti anya abulan, sir. Mangrugi iti daytoy atawen. Iti bulan ti January. Ariglado, sir. Inakalaan ijaayan ti files ko, sir. Ipan mo to iji opisina ka. Adda kami ijay kan ni mo. Uwan, sir. Isurot ko. Apaman ang maalak amin nagiti kasapulan nyo a records. Huwag gayam. Intun rabi adda umay mangikabil iti CCTV iti tunggal departamento. Saan mo nga ibagbaga kadagiti emplyados? Madlaw dan to, sir. Iti nga to ti pakaikabilan na tapno saan ang nakatinilaw. No saan da tumangad, saan da manlaw. Mayat tinapanunot yo, sir. Makita no asino itati sa doon. Kamin. Sir, ato'y dagiti kasapulan nyo a records. Ada amin ditan. Agyaman rugiak man nakitaan ti kayat ko amaduktalan. Anya ti kayat yung asawan, sir? Babaan ka dagiti records. Ado, ti maduktalak. Awan ka din ipaaramid yun, sir? Payaban kanto, no adamanan ka sa pulak. Adaman lang madamag ko, sir. Pudno ka di apumanawan ni supervisor? Dahil nga rutim baga na. Diyak mo, no aging kakaano ti kada na dito'y faktorya. Ay, sayang ba't nga rod ano kasta, sir? Nabayag ba sitin ka supervisor dito eh? Masaya ang anak mo't nga rod. Ang awan mabalin ko. Anya ka di dagita papeles. Adumot. Umay ka tatulungan na kamangkita ka dagiti papeles. Anya ka di ti kitaan ta ka dagita papeles. Kitaan ta dagiti kanayon ang masapa nga empleyado. Dita ka di ti pangibasaram. No asino ti isukat mo a supervisor. Depende. Numaya ti performance na kas empleyado. Maawata kun ti kayat mo asawan. No asino ti makita ka maikari. Isunti sumukat. Apaman nga ag-resign ni Matt.
Apay abinitbit mo matantibag mo manong. Saan pa'y mat-apa nag-aawid? Ay, nasakit yung ulo. Ay, di mo yung bagbaga. Nagawid ako na. Kasanungay no makita na kanima ng Mary, manong. Nakita ka na pa ni Jayan ni Boss Ije nga to. Di na makita, norumwarak. Kasanungay jay time out mo. Nalaka lang nga irasunan daytan. Anyan to ngay tibaga, manong. O di baga ka nalipatak tinagpirma. Tanaudi ka nagawid. Kastalaeng. O sige. Pimanaw latan. Ad-addan ton asadot. No iso ti agbalin a supervisor ako nana. Makitam ka di ti records da ito agnagan iti Lara. Anya ti may papan iti dayta. Kanayo na masapa kan maladaw nga agawid. Ngam saan ang nabaybayadan ti overtime na. Ta saan mat ang nagfa-file iti overtime. Kita man ti records na. Kanayon ang masapa. Ken kanayon ang maudi nga agawid. Ang daytoy mataw ni. Kanayon ang maladaw. Ken adu tilangan na. One, kat ni Lara, no agsabat kami, nadayaw kan narespeto. Uray siya. Narespeto ken naisampay. Kasla nasaya at tao. Kat daytoy matagnagan iti Tony. No kanayon amana daw, masapol nga ijay ayan dagiti agkarga ken agdiskarga ti pagyanan na. Mayalis to dayta a tao. Ijay ti rumbang a pagyanan na. Ket no saan na makaanos, hadda kan kuha na dayta. Sir Henry, adto yan ti resignation letter ko. Agyaman nak iti kinasingpet yo, kas boss kada kami. Ay nasingpat kamot nga empleyado. Ahon gayam, maangain tun umay alawas ti programa ti factory. Kaya't kung adda ka, tasan ka pa'y mat nga ag-flight. Ay kat, bakay dayawak ti umay tumabuno iti anniversary ti factory, sir. Akas panagyaman ko mat iti kinapunom kas empleyado. Nabayag ka mat dito yung factory. Saan ko mat amalipatan da ito yung factory yo, sir? Uri adda akon iti sabali apagilyan. Sila lagi paktulat ta. Namnamaak nga rod ti kaadam iti day tangal daw mat. Ti anniversary ti factory. Ibagayon to kadi, no asino ti sumukat kanyak iti day tangal daw, sir? Maawis tayo kano amin at tumabuno iti maangay nga anniversary celebration ti factory. Mabalin nga i-anunsyo ni sir no asino ti sumukat ken ni supervisor. Nalabi ta kasta? Ngam, adun to ti sorpresa ang maimatangan tayo iti day tangal daw. Wala. Pakaragsakan tayo met amin at tumabuno. Saan ka di masapol formal attire tayo iti day tangal daw? Wen akas pang respeto iti panang celebrar tayo iti day tangal daw. Nangagmo, Lara. Masapol, formal attire kanto iti day tangal daw. Tapno maibagay ka kanya. Nasken ka di pa'y, manong? Una, si Kamit. Alangan anak ka formal attire hak. Idinto ta naka-casual ka lang. Oy, sana bagay ti kasta. Madi akitaan. Kita tanalpas tayo nanangan. Kaya't ko nga ipagsa ti panagyaman ko kanimat. At daytad ko a certificate of appreciation. Akas tanda ti kinapununa nga empleyado. Oy, congratulations iti pamadayaw, supervisor. Asino nga iti sumukat ken ko na, boss? Kadagiti nakita mi a records amin ti trabahador. Adda ti kanayon a masapa. Ken maudi nga agawid. Kat iso ti maikari nga agbalin a supervisor. Sino nga ta? Asino ay? Kat sapay kuma, tatong palan yu amin nga ibagana. Taison ti sumukat a supervisoryo. Asino nga, boss? Kahit kung ipakita kada kayo ti monitor ti CCTV. Makita yu dita tinapudno nga empleyado. Ala, kitaan nyo.
Kitaan nyo ni Tony, oh. Maturog, oh. Ha? Ni Lara ti sumukat ka supervisor. Kat si kamat Tony, mayalis ka iti ayan dagiti para bunag iti produkto. Anya, agbalinak a kargador. Nagkasang mutin da ito eh. Kababain. Puunan ti kinagagat tapno magunod ti arapaap. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 16. Agpanunot nga umuna ti manakam a tao, sakbay nga ibanag na ti aramid na. Ngam ti maag, ibotaktak na ti kinaignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adamot ka barbaro akaruba tayo. Nagyan na iti kwarto a pinanawan ti sigod akaruba. Barang no saan akas iti sigod, adida makabayad iti abang da. Isu a pinapanaw ti akin kuko iti balay nga babangan da. Ay, nanginamot nga min ti abang ita. No basit laang ti sweldom, saan nga umanay iti iso amin ang masapsapol. Isu a masapul ti aginot, no kwarta ti pagsasaritaan. Iso nga rod asaan ko agatangan ti awan ka usiskan na. Ang mga no ada emergency apakasapulan. Kat awan ka utan. Day ta tirumbang aramidam, tapno addalat ta maidulin mo. Ay, wan alakay. Nang runa ita, tanguminam at aminan agagatangan. Anya nga ti trabaho ti karuba tayo di tabangir. Diyay mo't lalaki ti kanayon arumwar. Maamwak tuman anya ti trabaho na. No dagdamag no anya ti trabaho, saan mo nga ibagbaga dyan iturak iti may sa apasdag. Ayun kababain. Masapul ati amuda kat di adal ka. Kan adda na pintas at trabaho. Di damat lamadlaw na ita. Di sinti ang karumrumar. Di damat umay ijay ayan ko apasdag. Ibain ko nga ibaga nga awan trabaho. Kun masapul mo't ati amuda kat nangato ti saad mo iti trabaho. Dahil tati rumban. Bakit? Di kaaruba mi mo't iti boarding house dahi ta. Ay, asit kak man. Gumatgatang mo't iti saka ti manok. Gumatang ak mo't iti sabali. Hi! No jak agkamali. Si kadya kaaruba mi. Saan ka di? Uwan. Si kamo di ka barbaro nga agab-abang iti asidag mi. Saan ka di? Wan. Siyak ni Anita. Sigod a sekretarya ak iti barangay mi. Kay kayak nila kay kung agyanak laan kanon iti balay ang mga sikaso ken kuana. Syakmat ni Nora. Sayang ati trabaho mo i-give up mo. Nariga tagsapol iti trabaho ita. Nalakamot ket iti agsapol. Masaduta ka mapanagtrabaho. Kasta ka di? Syak, tumultulong ak nga aglako iti pwesto ti kabsat ko. Isupay ati tangdan ko. Aglaklako ka iti pwesto? Pinadas ko mo tinaglako idi. Diyak maanusan tinakatakder na agmalmalag. Makabannog. No syak, an-anusak ta isupay ti tangdan ko. Saka mo ti manok day ta ginatang mo. Imbag man no kaya ti kabalay mo day ta. Siyak, to'y breast ti gatanag. Taasan akayat ti kabalay ko day ta saka ti manok. Nagkita kami ka ni Anita iti tiyendaan. Iti paggatgatangan iti naparte a manok. Sino nga nita? Di ka barbaro aka aroba tayo. Gumatgatang ak itay iti saka ti manok. Imay nakisao. Kahit anya nga itimbaga na. Nasa una, asigod ka no as sekretarya, ngam pinaikat ka no nilakay na.
Imbag man. Nangato siguro ti sweldo ti asawa na. Taimpaikat na pa iti trabaho ti asawa na. Dayta nga rod di hatap ko. Ken saan ka no akaya ti kabalay na ti saka ti manok. Iso breast chicken ti ginatang na. Dakkel nga ron ti sweldo ti asawa na no kasta. Naranaak mo di karuba tayo di tsendaan. Siguro, nababalaang ti trabaho ti asawa na dayjay. Tasakalaang mo ti manok ti ginatang na itay. Nalaklaka siguro. Iso nga iso ti ginatang na. Tapno saan amadlaw nga agrigrigat tayo. Breast ti manok ti ginatang ko. Ay, awan lakit nga rod na bati a kwartakon. Sa nabali Basta ipagarup da abak nang tayo. Imbagak pa'y nga rod asigod a sekretariyaak ngam pinaikat na taagtagibalayak laangan. Di na pusipos mo nga rod ti ulo ti karuba. At dantumat pa nagsangom iti asawa na. Pusipusak tumad ti ulo na. Apalan da tayo lakit di, nga uray agrigrigat tayo mat. Miguel, umuna ako na itsendaan. Taawan kadwa ni Mana nga agi-display itila ko na. Naplantya mo tan jibadom. Nakahangar iji kwarto. San ka unay nga agdardaras? Amang ano agbalasiw ka man adagusan. Hintun kwan, nadisgrasya ka di ta kalsada. Naira na la siguro jidandanipan na kadung parko. Tanabartok nga minti driver. Pedestrian lane mo ti ayan ko. Rumbang nga agsardang tulugan, no ada agbalasiw. Wen, ngam aganad kalatta. Taadda dagiti driver akas kasero ako nada. Wanan, saan ka ngagdanag? Saan to ang maulit dayjay? Dagasan kanto inton malam. Taagkuyog tang agawid. Anya nga ti trabaho di asawa ni Nora. Kanayon mo't adisente no rumwar. Mamuantan tumat laing Mabainak lang kami namang damag. No kas di agkalugan kami iti jeep. Padasat tuman gayam adamagan iti anak da. Pagad-adalan nga tama ti anak da. Kolehiyo nga taday jayan wenno high school pa ila nga kas iti anak ta. Diyak amo Ay, wen gayam. No agturpos ti anak ta iti high school. Mapagadal tapay nga ta. Ay, panagkunak kat santa ka ba ala na pagadalan. Tabasit mo ti sweldo. Nangina pa iti abang dito paggigyanan tayo. Dahito nga roden abang ti papapanan ti sweldom. Iso nga rod. Saan mo't nga rod akaslay jay ayan tayo amabanin lang nga agipatakder iti kalapaw. Diyak mo't katagyan iti kalapaw laang Kalapaw lang nga roden tinagyanan tayo idi ijay. Kalapaw manan ita. Ipalagip ko panagbabayad ti abang ita. Ang mga nukaslay jay pinapanaw ko. Ano madanon ti panagbabayad kat di pa'y lagbayad. Danag yu ayamanong. Day talakit din abang ti kwarto ti saan ko amabayadan. Ay nasayat no kasta. At dangamin agab-abang saan ang makabayad. Intun madanon ti panagbabayad. Saan nakakastamanong. Manumot laangan ngay day tajak mabayadan. Namnamak nga ron ti panagbayad mo, tada pangaramatak iti kwarta. Amumay, daytoy lang ti pangnamnamaak. Madamag ko man gaya manong. Mano ka di mo ti pagbaybayad ti kaaruba iti abang da di ta pagigyanan da. Ni ka dinura ti dakdakamatam. Wen manong, manungay mo ti pagbaybayad da iti binulan. Sulo damot da ita may sa abasit abalay. Ginatangdan day ta sular, balay da daytan, santa nga agab-abang. Ha? Balay da gaya man da ita? Nay, madamamat gayam ti balaybay mo iti linabaam. Nanglangan ak iji trabaho, tapno makalabaak. Naurnungan ak ngamin. Awan mat ngamin matangdanan nga aglaba. Adamat laundry shop. Ingka agpalaban a ijay. Ay napadas kon tinagpalaba iti may sa laundry shop. Ngam ada nasukatan iti sabali. Napan ko yung subli. Kan napukaw ti may sa akamiseta ni Lakay. Ay, kasta aya. Amang ano nagkamali mo tinang isubli. Ay, nalabit akasta. Isu akay kayat ko asya kung timang laba iti morang mi. Ay, madamag ko man gayam. Pudno ka di asular yun tinagtakderan tabalayo. Ay, Juan, inkarkarigatan mi nga inyornongan. Nangina ngamin ti abang itan.
Adda kumamot magatang asular, taggumatang akmanmot. Wen, may mayat matlaang no ada kabukbukudam asular, kabsat. No daman gayam amo mga aglako iti sular, ibagam man kanya. Bay am taagdamag akadagiti gagayam ko, no ada am muda. Kunak no agab-abang danura di taayanda, saan mo't gayam? Anya ti kayat mo asawan? Libre ti abang da dita? Ginatang dagayam day ta asular. Impatakder da day ta balayda. Ne, naggasat dan. Tadda solar da dito'y syudad. Ibagak nga rod kan kuana, ano adam mo na nga aglako iti sular kat ibagana kanya. Apay kumangay baganakan ka. Adda ka di igatang mo? Imbagak laang mo't dayjay tapno agpara nga ado ti kwartak. Tapno addamot apalan na kanyak Saan laang asyak ti umapapal kan kuana. Kasano no adda mo na kat ibaganakan ka? Anya nga ti rason mo? Nalakalaang ang arasunan dayta no madanon. Itaman pa'y nga granata dito arubayan, basang. Ha? Ay, naimbag abigasyon, nana. Kanayo nak namin ama kumikom kadagiti homeworks may iti pagadalan. Daman damagak balasang ko. Anya ka diti trabaho ni dadim. Mga opisina iti may sa pribado nga ahensya, nana. Ay, anya kay dayjay nga ahensya. Iti may sa alending, nana. Clerk ijay. Kasta ka di. Nilakay ko, supervisor met. Kasta ka di, nana. Uy, supervisor gayam. Nangatumot gayam ti posisyon na, nana. Supervisor mat gayam day takaaruba tayong agab-abang di tabangir. Nakaamwa ma-supervisor, anak. Ni nana Anita, daddy. Dinamag na nga rod noon niya ti trabaho yo. Imbagak amay sa kayo a clerk. Dinamag mo kadima, ti trabaho ti asawa na. Saan, mami? Imbaga namat kalpasan a dinamag na ti trabaho ni daddy. Isumat lagayam nga idigim matang iti saka ti manok. Kat kuna naasaan akayat ti asawa na ti saka ti manok. Nubak nang da. Apay nga rod nga awan buko da balay. Ang mga no ijay lugar da, kat dakkel ti balay da. Daytoy kadilaang ti sweldong. Imbawas da matikinan ko ije kantin. Kanada pa imbawas da sa bali. Ay, kasanungay abenatak daytoy ita. Awanon LPG, panagbabayad pa iti abang. Awan pa'y bagas tayon. Di nakmat ngamin ilutuan iti balon ko. Tapno saan akong nga umutang ije kantin na pagtrabahuan mi. Nanginamot ti makanijay, nang runa no utang. Ay, kasanung ata daytoyon. Sapa imbaga ni Manong Simon, amasapol nga agbayad akon iti upa ti kwarto tayo. Imbag ta nagranata diti arubayan. Adan ti solar apasapsapol mo. Ha? Adan? Ay, sapay ka ipapautang ko idikalman tay kwarta nga igem ko. No kayat mo, sumurot ka kanila kay. Takasaritam ti katrabahuan nang aglaklako. Ha? Kuna nga min di kasinsin ko nga, adda ka numagatang iji ayanda. Ijay laangan ti paggatangak. Kasta ka di. O sige, ibagak nga rod kanila kay ko, tada kamin ti manggatang iti solar. Naitad ko mat nga minan iti kabagyak ti igem ko akwarta. Adda ka di pa'y paggatang mo? Adda pa'y kwartam? Agsarsarita taman kit di dito'y arubayan tayo. Ay na, mapana ko maidyo pwesto ti kabsat ko. Ngam kunana amang rikap dapay kano. Tadanas kan nga aramiden na. Kontento ka kadimot iti sweldo nila kay mo? Ha? Siyak, oray supervisor ti asawak. Kurang latta ti sweldo na. Ha? Marianita! Imbagtanda ka dito eh. Ay, asidigmat gayam ti pagtrab-trabahuan nila kay mo iti pagtrab-trabahwak. Ay na, Mare. Adda aksidente na pasamak iji ayanda. Ha? Anya nga aksidente? Adda na loose brake at truck. Kat dinungpar na ti building. Sus. Nadungpar na pa'y ti may sa janitor. Ay, Nadung party, janitor ko nam. Mare. Ay sus. Impanda ka nun iji morgue. Ta dead on arrival iji ospital.
Janitor mat gayam di asawa, Mare. Morgay ko nam! Un, Mare. Ala, umay ka. Kaduan da ka mapan ijay. Kaasi ka mat. Ay na, Pipito, asawa. Kapaya pinanawan ng batad. Kasano ka pa itangayawi di jay lugar tayo. Katawan pulos kwartak. Anya nga itataramidag. Pangiluganak nga ikan ka. Anya nga iti usarak iti punerarya. Ala, Mare. Ibagak iti kabagyak nga usaran tayo tilugan na. Isun ti pangiluganan tayo. Diyak mo tararamidag. Diyak mo no kasano nga ipag na ti papeles. Tapno mayawin ti asawak. Tulungan na ko ma. Kan maysa. Diyak ko na yan mo tiagbasa ka nagsurat. Di ka agdanag, Mare. Tulungan da ka. Nusan mo nga mo ti araramidam. Saan ka nga ginlalaing kan agpamarang? Tama ibutaktak matlaang ti kabaalam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinday ibasa ti Proverbio 10, versikulo 4 kan 5. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngam no nagagat ka, bumaknang ka. Agani ti manakam a tao no tsimpo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apayain, aldawain, nga matmaturog kayo pa'y laang. Adawn, tinakabunubawon, ngam adda kayo pa'y dita nakakukot. Nitatang mat. Anya ayat iparikot yo, tabigbigat kat nagngiwat kayo. Ay na nagmayatin ti biyag mo, Don Luis. Nalipatam sa mo, taman nalon ka. Apay ayan naman nalo na tatang. Kinaman nalon mo ti impatawid yo kanyak. No saan ka asadawt iti pagadalan, iti pagadadalan ka, di maestro ka kumaitan. Hanggang sa bali mati nararamid mo. Babae mati inubobram. Ingkakit agbunubunain. Nagbunubon siguro ni Manong Celso. Apay, tinangdanam ni Celso nga agbunubon para ken ka? Impatalon ko kan kuha na titalon ko, tatang. Anya? Impatalon mo? Kat anya nga ti aramiden yaw? Agkinkinap-kap kayo latan ni ti asawam? Ay, panawan kayo manlagay. Napaklan kayo asadot. Apay adumayamudum ka si mangpag. Adda ka di kinaapam. Masuro na kay di anak mo. Nakaiwaywaya kon itinuang. Ngam nalabasak kat ida. Adida pa'y nangilukat iti tawada. Nakaturog na pa'y lang agasawa. Anya, kano na nga ton di inay. Di da pa'y nakarieng. Ibabaon ko nga ro na mapanagbunubaon. Ngam impatalon na kit kano kinisilso titalon na. Taapay nga impatalon da. Adaya sa bali at trabaho na. Taipatalon na pa eh. Dahita nga raw ti pakasurunak. Nagbalinin adon di anak mo. Doon sa dot taiso ti amaw. Nag-apwam na kay. Anya ti kargaday talabang awit mo. Itinapan ko inwayway tinwang. At da nakita nga ado nga uong ije turod. Wala, nagrubot ka tayong kaman ila ko. Isupay, tanay, nangina ita ti uong. Nangina talaga ti uong. Sige tamang dagasak meten iti bulong ti parya di tadalan. Inayon ko nga ila ko. Ala,
Tao may katulungan nga agala iti bulong ti parya. Tapno saan ka ang mabayagan nga agala. Sapay ko matamalakok amin day ti uong lakay. Nakatsamba kay ti uong Ado ti aggatang iti igid ti kalsada. Ta saan da amapmapan iti bantay bakit? Di da makakita iti uong. Inak lang arudan isursur di ta kalsada. Saan kon nga iudong ijay ili? Mangtid kayo man di ta uong yun, nanang. Nangalaan nyo ka di ta nga uong. Nunapan kayo kuma iti turod iti asidag ti talon yaw. Da kayo kuma ti nakakita iti adu nga uong. Inla ko ni Mirna nga asawa ni Celso day taoy. Adda manen nagtubo nga uong ijay. Amo yung matgayam akanayon na pagtubuan ti uong ijay. Apay adi kay ngamin mapan. Naamor mat ngamin iti bigbigat. Kan napitak ti dalan na mapan ijay. Day tangamin sa dutyo ti aga daw. Amom ka di aribo ti naglakwan ni Mirna iti uong. Kan adapay na yun na aparya. Ngamda kayo. Di kay pa'y makaraman tanagsadot kayo mga main. Ay, ni nanang. Dumaw daw ataklaang iti uong. Nagadun sa uda. Ay, lading ita kanakaw. Ngam kasanunton ngay dagiti anak yaw. No kasta kayo laang anak kasad sa daw. O may ko ibaga mabalinan agapasan ti pagay mo, ading ko. Gapasan yon. Taiyag yun to dito'y balay, tibingay ko, manong. Saan kayo ka di nga umay iti talon? Tapno makita yung mati maapit? Saanan, masadutak. Kaya medyo agpanatangak ngamin. Ilasin ko ti inggatang ko iti abuno kon pestisidyo. Isumuter aramidan ti daduma, ading ko. Ala, wanen. Basta sumangtot dito'y balay, tibingay ko. Sige. Ang amsikan tumutan ti mangbayad iti kumboy dag iti umay mangbunag iti bingay mo nga Eric. Sapay awan kwarta kapag bayad ko. Awan kwartam, tangdanam ida iti Eric. Alang arod manong. Ibagam kadag iti agbunag. Tairik ti itangdan ko. Nagmayatay, Don Loes. Uray ti nagbunag kumalati inaramid mo. Saan may? Tatinangdanam pa'y tinagbunag iti irik mo. Numuna ta irik pa'y gayam ti intangdan mo. Ay natatang. Awan nga rod kwarta nga itangdan ko. Sika ko man tinagbunag senyor. Impasagad mo ko man Anya ka diti pakasiknaran yo. Kat saan kayo mat nga imbaon? Di imbaon. Ngam intun awan ka ninyo, ijay tumanin balay titurungin nyo. Ado kumamit katiapit mo nga Eric, ngam saan ta impatalon mo titalon nyo. Nagrigat mo't nga rod ti agtalon. Narigat kadagiti sadaut akasken ka. Kasanaw no agadal ton iti kolehiyaw dagiti anak yaw. Nagaduwa mo ti Eric yun. Mano asa ko dagita. Naurnong, takanayon kami amapan makitangdan. Irik ngamin ti itangdan dagiti daduma. Agasam. Nagadun ti naurnong yung nga Eric. Kasano ket dua kami kinilakay ko. Sabali pa'y titangdan ti dua nga anak mi. Sumursurot damot amapan makigapas no awan klase da. Bilibak man kada kayo. Kasla saan kayo ang mabambanog. Pasaray adayin ka ila kung agkakanat. No sana paraya. Saluyot kan no anya laditan. Isagsaga na ak ngamin ti panagadal dagiti anak ko. Narigat na no awan pagadal da. No siyak. Jak maanusan di kasta. Sana bale. Tadamot dagami apagalalaan mi iti pagbibiyag mi. Imbag kada kayo tadadagayo. Da kami ngay. Awan dagami. Iso makitaltalon kami laang. Panagkunam nga ta. Mapagadal da Celso kan Mirna ti anak da. Kat awan Apolos sa nikwada. Nalakayat ti agpaadal nga awan sa nikwa kan trabaho. Kas kala agpalsiit nga awan bala no kasta. Danda ni agkolehyon di inauna nga anak ta. Kasano ngay kat awan mat makukwarta ta. Mangisalda to iti daga tapno adda aramatan na. Diyak mat ipalubos ang makaadal ti anak ni Celso.
E dinto, tasaan ka data. Kababain no makadal ti anak dangag paiso. Ngam ti anak ta ket saan. Awan pangalaan da iti pagpaadal da kunak tumet. Sa bagay, pangalaan da kumangay. Da tayo, ket adadaga tayo ang mabalin tayo nga isalda. Iso asan ta ang marigatan. Dadakkelan dagiti baka nga impatarakendaken ka, lakay. Talaga dadakkel da takanayon mo't nga iruutak ida. Nadalos amin atambak, takanayon mo agaikan. Mairaman pa'y kit di amagaikan ti tambak ti sabali a tao, kunam. Kay ikam ti tambak ti sabali, gapu iti ruot nga ited mo iti bakam. Kat isumot. Isumot lang adida pakairanudan ti ruot ti tambak da. Tawan mo't nga rod baka da. Agyaman da pa'y kit di tasikan ti manggaik iti tambak nga awan tangdan mo. Umanayan atangdan ko ati ruot a maalak. Sa bagay, numalakom ti bakam, ijay mun ang maigaman ti tangdan mo anang ruot. Diyak mahigaman da ita, bakit? Ngamin, aramatan na giti ubing nga agadal. Lakay, kasapulan ti anak ta ti kwarta nga agiskwela iti kolehiyo. Masapul nga isaldak ti may sa adis o atalon tayo. Iso ti aramatan na, tapno makaadal. Di ka di taltalunan ni Celso ti isaldam. Una, maawanan day di aselso iti talunin. No maawanan iti talunan. Ad-adaas saan da ang makapaadal, taawan talunan da. Agatang dan iti bagas. Saan kun aparikot day ta? Ti parikot ta ti into naranta. Masapul nga agisalda, tapno makapaadal ta. Ingka nga roden mangsapol iti mangsalda iti dagaa. Kan ibagam kada Celso nga isaldam ti talon at taltalunan da. Oh, nakaumay ka man dito balay, ading ko. Importante nga minti ibagakan ka, manong. Isaldak ti taltalunam, taramatan ti anak ko nga gadal iti kolehiyo. Kidawag ko adi mo isalsalda iti sabali, ading ko. Apay kumasan ko nga isalda, kat kasapulan mi nga rod ti kwarta. Manukan iti pangisaldamay, ha? Isaldak iti 40,000. Ha? Ngam, into na da trabaho ti anak ko. Sakaan min tumatlaang. No sakaan nyo inton makatrabaho, medyo napaot nga rod. Mabit lang nga urayan ti upat atawin. Wala. Sana bale, takalaklakok mo't iti baka at tinarakan ko. Ura siya kung timang salda, ading ko. Anya? Adda pang saldam iti daga ataltalunam? Ay, insaldamit gaya man ni Luis ti talon na kiniselsaw. Taapay nga insalda na. Aramatin ka no, Japo ko tangag kulihiyaw. Sapay kumaata masakad amela ang titalong tasayang. Dahita nga ro ti pampanunutak. Naira na ngamin ang naglako ni Silso iti baka at arakan na. Imbag pa'y kat ni Silsaw, kauray awan dagana kat nagagat. Nalaing nga agiremedyaw. Agam ni Luis, kasla daw nga agururay latan iti grasya ang mababtuag. Awan latam mo ka na saya at apagbanagan ti kasjay a tao. Sadot. Nagpadaan da nga agasawa. Sadot da adwa. Iso titimawid ang dagiti anak da. Tay sumo nga ming timakit-kita da. Agtarakenak iti baboy tamabibiit a dumakkel lakay. Iso ti daddo mga aramatan dagiti ubing nga agadan. Ay katwan ha, tatarim nagtikulungan da. Ken adaburias ala ko ni Gemma. Nadamag ko nga rod, iso apadasak mo ti agtaraken iti baboy. At dapay matkit dinabati apaggatang iti feeds. Ken burias. Sana bale, tano aglako ta iti natnateng, iso ti daddo mga igatang ta iti feeds. Ano san tapay lang bakit? Makaginawatan to no makaturpos dagiti anak ta. Wen alakay, sapay kumaat a makaturpos danto. Tamakita damat tirget tang agtrab-trabaho. Kanayon talang ida apalagipan nga igaed da ti agadal. Dayta ti kanayon ko nga ibaga kadakwada, lakay. Ay, nakasaok ti maysa kadag iti kaklase ti anak ta. Apay nga ron nga agsanoong ka.
Apay, anyaya ti imbagana. Ay, saan ka numot gayam amapmapan iji pagadalan ti anak ta? Ta sabali ti papapanan na. Masadot ka no nga agadal. Anya? Nangipipanan na nga ron nga iti kwarta nga inalala na. No saan mat nga agad-adal. Adda ka no kakabkabalay na. Agigyan da iti may sa boarding house. Anya? Sinalbagkit di. Manon tinagastos na. Ita, sabalin tininto na rin na. Amula ko masadot nga agadal. Ta saan tan nga insalda ti talon? Makitak tulaan day ang anak mo. Makaraman kanyak. Ay, lakay. Baliktad itan tinapasamak. Nalawa idi ti daga tayo. Daselso ti awanan. Ngam iso da itan ti adadagana. Tainla ko tayo kadakwada ti daga tayo. Nakaadal pa yun dagiti anak da. Idinto ta masadot mat nga agadal ti anak ta. Eta, dakkelan ti balay da. Inintabasit pa ilaang ti balay tayo. Agpaiso tay kunada. Napartak nga agprogreso tinagagat. Naladawon ti amin. Ngamin, bakit kan lakaytan? Damanong silso idi timang taltalon iti talon tayo. Ita, kukwadan ti talon. Sakbay ko ba maipulan mitibiyag me? Makita mi kumamay nga progreso kayong anak me. Hangam gapo, ta saan kayo ang nagagawa? Ti kaarubay o ti bimak na ang tanagagitda. Uwan nga ron tatang. No nagtungpalak kumakada kayo idi. Nasaya at kumamot ti biyag mi ita. Amo ka nakaamiris kan anak. Ngam naladawan ti amin. Nupay kasta. Ikagumaak asan kami nga agbisin tatang. Agtinulong kami iti asawak iti trabaho. Hanya pa'y nga eh. At damot ten pamilya dagiti anak yaw. Ngam napanglaw mo ti kabibiyag da. Sadot damot nga minakas kada kayaw. Bagbagak idan tatang. Ibagak atuladan dadamanong selso. Tanagagit da. Tapno lumong aw damat. Ay, sayang pa'y dagiti sanikwami. Tas abalin tinagnumar. Gapumatlaang iti kinasadot mi. Ore awan sa nikwa no agagat ka o masidagkan ka ti grasya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sanggot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 27, versikulo 17. Makasursuro ti tao, iti pada na a tao. Akas, iti panagpatadam ti landok, iti pada na alandok. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Day talaeng ti gradom. Kasano pa yung makadal kay ti koleyo? No kastalaang ti gradom? Impakat ko mat amin nakabala, dat. Di mo la matultulad ni manang mo. Nagngangato ti grado na. Kanayo nakmat nga agripaso. Diyak manam mo. No apay ang nababalatad dagiti gradok. No kastalang nagti gradom. Kasano pa yung makapagkoleyo ka?
Dad, mga alaaklangan iti vocational. Nababa a klase. Sana may panakal. Iso siguro ti kabalak, Dad. Sayang lang ti busbus-busang nga agadal. Tuladem ko man imanang mo. Masa pula jay na nga to a kurso ti alaem, si ka Dani. Ngam, sayang lang, Mami. O patatawan. Kanarigat ti agadal iti kuleyo. Ang mga nusan kumatla nga kabalan. Anya nga ro ti aramidam no di ka agadal. Mga alaklangan iti vocational, Mami. Anya? Kababain ka dagiti gagayam kan katrabahuan me. No vocational laeng ti alaem. Kasano nga rod, no iso ti kabalak, Mami. Diyak kabalan ti agkuleyo. Saan mo ta nariga ti kinamaestro? Oh, di talaangan ti alaem a kurso. Ngam saan ko apagasman ti kanayon nga agbasa. Kan agigam iti libro, Mami. Saan kami nga umanugot iti kayat mo mapasamak? No ipilit mo ti kayat mo. Ha, saan kan nga agpakpakita dito balay? Itaman pa'y Dani, nakaumay kamot dito'y balay. Dito yak mampay, Auntie. Masurunak ije balay mi. Apay ka di barok, anya ka diti parikot. Ipapilit da nga agkuleyo ak. Ngam, saan ko akabalan, Auntie? Kaya't dalaeng met anasaya at ti masakbayam. Iso nga ikagumaan da ka pagadalan. Ngam, diyak mat kabalan ti ipapaaramid da, Auntie. Anya nga rod itati kayat mo ang mapasamak, barok. Mga laklangan iti vocational. Naawan mo't ket diti dakas na ti vocational. Tinapatag kat adamalpas mo. Ken amum to ti agtrabaho, inton makalpas ka. Masapol nga agtrabaho ak, Auntie. Ipakitak, nga ores sa anak ang makaturpos iti kurso. Makapagtrabaho aklat ta. Di kayat ko kat hotel and restaurant management, Mami. Agbalinak to ang manager iti hotel. Mayat day ta. Ngam ti kabsat mo, di nakit din kaya ti agadal iti kolehiyo. Kasano kat nagkulnat mo ti ulo na, Mami. Sayang lang ti pagadal na. No kanayon tumat lang ang mabagsak. Ngam kababayan kadagiti gagayam kan katrabahuan mi. No saan nga agtuloy iti kolehiyo ti kabsat mo? Kasano no di na ipasnat ti agadal. Uray ka di kanayon ang mabagsak. Pagtuluyan nyo lata, Mami. Diyak man amoy ti dayjay akabsat mo. Ay, makapasuron. Apay nga nga awan. Napanan naman nga tan. Sumangpet to, no kayat na. Laklakayanan. Amo na ti dalan na nga agawid. Si kagadidaytan, James. Nabayag adita nagkit-kita ah. Manmanuak ngamin nga umay ditoy, bro. At dangaminan automotive shop ko. Ijay kabangibang nga ili. Sa dino dayta? Iti asideg matlaang ti automotive school. Umayak man matagsursuro ije shop mo, bro. Kayat mo ti agtaltal kan aglinis iti lanlandok kan gumatilugan, bro. No iso ti trabaho, apay kid dinasaan. No saan lakit di anang ato ti kikit mo. Agkasapulan nak iti kadway jay shop. Ngam ne, suruan ka pa nga umuna tanalakamot asursuruan no lakat ta interesado ka. Si kamat, bro. Kahit ko kadimot ti agsursuro, no sa anak nga interesado. Mapanak ije kabang-ibang nga ili, Auntie. Makikuyugak iti sigud agayem ko. Nga da automotive shop na. Agpakada ka kadagiti dadakkel mo. Ang mga nubirukan da ka. Da kayon to ti mangibaga, Auntie. Di daktumot la palubusan. No ibagak nga iti automotive shop ti papanak. Talaga ka di aday tati kayat mo. Di kan agtuloy iti kolehyo. Unan di. Ngamin, ang mga numabagsakak mo't lang kadagiti subjects ko. Sayang lang. Sige, tayo ibagak to kadagiti dadakkel mo. Agyaman na kada kayo, Auntie. Imbag pa'y da kayo, tamawatan dak. Ngamdamami kan daddy. Saan dak pulos ang maawatan? No day tati pagasmam, anya nga rod ngay. Agbyag ka matitikas ta akita ti pagsapulan, no makasuro ka? Dakkel mo't gayam da ito shop mo, bro. Tapno ada pang iparadaan da itilugan nga ipatarimaan da. Ay na, naprogreso kan, bro. Manudag ito ilugan nga impabati da.
Adupay gayam ti kakaduam ditoy. Wen bro, sinuruak amin da kita. Ididamo kat para ugas dalaeng. Ita, amudan ti agtarimaan. Mangrugi akmat nga ron iti para ugas iti lanlandok. Talaga, kasta bro. Kabayatan nga ugasam, maamuam mo tinagnaganda. Ken no anya ti usar da kita alandok. Kaya't kulaunay ama umuan, bro. Mangrugi ak nga roden. Imbag ta nasabat ka dito'y kabagis. Adda kano iji balayo ni Dani. Iso timbag ati karo bayo. Napan ije kabang-ibang nga ili. Iti automotive shop ti gayem na. Anya? Mapankit din agigam iti panay grasa alandok. Dakas ka di. Katno iso ti kayat na trabaho. Awan mo ti makita ka madi. May mayat kumano ag kolehiyong mat kabagis. Kasano no kunana mo tadi na kayat. Ha? Sadot kit din ay jay nga anak ko. Saan akin nasadot kabagis? Di namot nga rod kabailan. Noan niya ti kayat na, di palugudan tayon. Di nala matultulan ti kabsat na analaing pay iji pagadalan. Saan mo't nga rod nga agpapada ti laing ti tao? Adda na laing, adda mo't saan? Apaya na kami suot ka. Kaslaan ta kapungtot mo. Dayjay manadani. Napankot kano iji kabangibang nga ili. Tamapan kano ag sursuro nga ag mekaniko. Pakakitaan na muno talaga. Mangibabain. Anya nga tati masakbayan na itikas jay akayat na. Imbag ka ni Jane. Tagbalin to ang manager ta nalaing. Dayta nga ruti imbaga ka ni Jenny. Kunamot ni Jenny. Ano iso kano ti kayat ni Dani. Palugudan tayo kanon. Makaamon iti bagbagi na. Di na amot agtong paliti sao. Makapasurun dayjay at tao. Nagbit ka mo na nakasursuro, bro. Amom, agkasapulan ti kumpanyang ayan ti kabsat ko ijay Korea. Kaya't mo ti mapanijay? Ha? Kasanon to shop mo no pumanaw ta? Ni ading kun ti mangimanihar, bro. Sayang mati oportunidad. Kaya't ko ti mapanijay Korea. Dakal ti kasapulan, tapno makapan ijay, bro. Tumulong ka no ti employer para iti amin nakasapulan. Agbayad tanto salary deduction ka no. Nagsayatan, no kasta salary deduction. Iso apadasen taman, ti agab road. Anyamot tan, nagrigat mo't gayam ti maitalo a manager. Para sukat iti abong ti kama kan supot ti pungan ti trabaho. Kasta tanabiit ka pay. Urayem. Tamadanon mo't lang ti panakaitalom a manager. Kanon to pay ngay mami? Inton ag-retire ti agdama a manager? Adan tula tamot gundaway mo iha. Makapasadot mo ti aguray. Nakaturpusak iti upat atawan iti kolehyo. Ngam para ikatlaang iti supot ti pungan kan abong ti kama ti trabaho. Anya nga rod kat kasta mo ti intorpos mo. Sapay nagbabati sweldo. Minimum laang. Nasaysayatan day tanggam ti awan. Kumusta mo't nga ta ni Dani? Tadi na mo't kinayat ti nagadal. At damot nga ta masusweldo na? Amangan numukhang grasa na kanayon day a tao. Day tati maganap ti di na kayat ti agadal. Nakitsenda ka mo't gayam kabagis. Ay uwan gayam, adaman damag. Nagpakada ka di kada kayo ni Dani. Nagpakada? Papanan na ko ma? Nabayag basitan ang nakapan. Di na ka di imbaga kada kayo. Awan mo ti imbagbaga na kabagis. Napanan na ka di aya. Ide, sinuruan laang dyan na laing amikaniko agayam na. Limaing, iso anapanda iji Korea. Ada ka no kumpanya ijay anangala kadakwada. Korea? Nakapan ijay Korea ni Dani? Di ka man mangrabak kabagis. Amo na ayamo ti araramiden na tapno makapan ijay Korea. Awan to mati panagtalakyo iti kabailan ni Dani. Sinuruan di gayem na. Limaing, tanalaing mat dyan ang isuro kan kuana. Kasla imposible ti ibagbagam kabagis. Imposible ko nam. Tanilaang Jane ti dinungdunguyo. Isulaang tinalaing para kada kayo.
Isukat nga imay ijay balay ni Dani. Kasla imposible ti ko na ni Jenny. Nga adda kano ni Dani ije Korea. Iti tagtagainip na siguro Anyakit na makapani di Korean. Nasaan mo ta nakaadal? Ti pagsidawak, nabayag kano ni Jay. Nga maapay at di na taman laeng kumustaan. Kasano amang kumusta? Kat amuta mo grasa ti kanayon lang igaman. Kuna ni Jenny alimmaing kanong agtarimaan itilugan. Babaen iti gayem na. Isuan nakapan ije Korea. Nakasursuro ng tariman itilugan? Aga simbol da kano pa itilugan ije Korea. Kuna ni Jenny. Bro, agbakasyon tan ije pagilyan tayo. Di ta napupuutan. Agawit tagaya man. Dakkel ti urnong mo, tas saan ka unay agastador. Masapul nga isaganaak ti masakbayak, bro. Mailiwak mo tan iti pamilyak. Agawit ka kadi ije balayaw. Agpakita ka kadadadi kan mamim. Una, bro. Dadakkel ko pa lang, ida. Didak siguro kaguro itan. Tadamot trabaho. Nga uray jak nakaturpos iti kolehiyo. Kang runaan ti gaget, tapno agbaligi iti biyag. No saan nga amo ti maysa a trabaho, mabalin mo ta sursuruan. Pudno day ta, bro. Sinursuruan nak. Isu anak ka sursuru akmat. Isu adakkel ayaman ko day takan ka, bro. Ay na, kinala at nakbarok. Sumagput kamot gayam, ngam di mo imbagbaga. Umay kakit din, tama pantay jay balay, anti. At damat to inarkilak alugan. Tadyak pa'y nakagatang itilugan ko. Ay, alaman nga rod ka, anakan. Nasaya at numapan kamot iji balayo. Kailiw ko'y dan, anti. Hanggang saan na mabalin na di ka dagasan. Napatag kamot kanyak, anti. Ala, inta nga rodin barok. Di na kamot siguro kasurun itan. Taadan na sursurom at trabaho. Ay, aguray pa'y gayam, anti. Ibati ko, ti pasarapom. Ne, ay, wan nga agpaiso. Amangan numabati pa'y daytay di balayo. Isungarod nga kunak nga ibati kon. Kabagis! Ilukat yu ti gate! Ada sorpresa kada kayo! Mabiit lang ang kabagis. Umayan! Dani? Si kakadin day ta, anak? Napnapanam ka di. Nabayag adi ka nagpakita. Agmanwak, mami. Ah, Mailiwak matan kada kayo. bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Ay, Mario! Jane! Umay kayo ditoy! At Dani! Dani ko nam. Umay kami. Ay, Dani anak. Imbag man ta naghawid ka nito balay. Ay, dispensaran na kami ha. Naglablabas kami. Lipatan tayo ti amin, dad. Mga barwanan tayo. Kat ti masakbayan, ti sangwan tayo. Uwan anak. Ay na, kumpleto tayo matlangan. Katamom, naka-amiris kami, anak ko. Makasuro ti tao, nulakat si dadaan nga agsuro. Iti sabali abangir, mabindisyonan ti tao anapakumbaba, kan nagagat. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.